Бӕлццӕттӕласӕн «Газель» фӕндаггон фыдбылызы кӕй бахауд, уый аххосӕй хъыгдард баййӕфтой дыууӕ адӕймаджы. Фыдбылыз ӕрцыд абон райсомӕй Доны станцӕйы рдыгӕй. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ микроавтобус зылд ӕрлӕууӕнмӕ ӕмӕ йӕ фӕсте скъуырдта фӕсарӕйнаг рог хӕдтулгӕ. Цӕфӕй маршруткӕ йӕ фарсыл ӕрхуыссыд. Хъыгдард дзы баййӕфтой дыууӕ бӕлццоны. Фӕхӕццӕ сӕ кодтой республикон клиникон рынчындонмӕ. Фӕсарӕйнаг хӕдтулгӕйы хъыгдард ничи баййӕфта. Иу уӕззау фӕндаггон фыдбылыз ма ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы знон изӕры. Уӕззӕуттӕласӕн хӕдтулгӕ цыд Ирыстойнаг уынгыл. Шофыр тагъд кӕй скъӕрдта, уымӕ гӕсгӕ нӕ сарӕхст ӕмӕ ныхмӕлӕууӕн фарсмӕ рахызт. КАМАЗ ныхӕй-ныхмӕ сцавта рог хӕдтулгӕйы. Уый фӕстӕ дыууӕ машинӕйы дӕр сӕхи скъуырдтой «Волгӕ-йыл». Фӕндаггон фыдбылызы бынаты фӕмард «Шевролет-ы» 35-аздзыд бӕлццон. Шофыр фӕстӕдӕр амард рынчындоны. Иннӕ ӕртӕ архайӕджы фӕхӕццӕ кодтой медицинон уагдонмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы мидхъуыддӕгты министрадӕй.